Akatundwa na mando kufika Nsopa Radio. Mulindine wa DJ Rodi ne munya nane. Tienteli mozi mulibwando basen money. Kuli anao saseta, anao zikozera, ana amene akulira ni nkozo wawo. Akunkabe akunsata munya nane. Tinabwera kale kale kuchokera 2016 kufika msiku la leo. Tili pano pa radio lomwe. Ndipo pano ma followers amene amansatira munya nane alipo mbwe. Ndiye kuli ana ena osaseta ona uzinyera afuna ati kulimbana ndi munya nane. Paja ife sitimachula kwambiri maina yaye. Koma ndiyika audio ya ana osaseta kuti azimvere okha kuti musalimbane ndi munya nane. Ife akuluakulu ife timasatidwa kuchokera pa Facebook, kuchokera pa Twitter, kubwera pa YouTube, kubwera nso pa ma WhatsApp group. Ife munya nane timakhala tikusatiridwa ndi anthu ochuluka kwambiri. Ngakhale olo IMCP adachita kuyimika manja kuti koma mwana uyu ndi amatisosomola. Ndipo ifeyo akatundu wake ndifeyo ngati mudamva kuti boma la MCP linagwa akatundu wake ndifeyo. Timaisosomola MCP mpaka ndikukhala pansi. Mukamfuse chimwendo. Ndiye iweso nkandani kanzombe ngati iweyo. Mwana uzinyera uzipisira uzipambukira. Mwana wa marasimasi ufuna kulimbana ndi munya nane. Wachepa kwambiri ukabado kauza maya kwaja kubereke kawiri. Abwerereso ukatenge mimba ya bambu yako ija ya abereke kawiri. Ukauze amaya kwa agonane ndi amaya, ukauze bambu yako agonane ndi amaya yako. Ndipo akubereke kawiri, akakubereka kawiri uzabwera uzalimbane ndi munya nane. Mwana usakhwima pa nchombo ngati ungachule zina la munya nane. Kapolo ngati iweyo. Ndiye mafuna ndikuuze nikuti mbuye wanu amene mukunchemelerayo sazatenga boma ndipo sizizateka. Ngati fetiri pano amunya nane simuzatenga boma inuyo. Kiza kusazulani zeni fetima sazula audio imozi koma yonse ziko lonse la Malawi ndikuzungulira. Ndipo ukafufuze kuti kodi munya nane amakondedwa pati ndi pati. Mafuna ndikuuze mwana usakhwima pa nchombo ine sinaitanisepo ndrama kuchokera kuboma. Sinadiepo ndrama ine zochokera kuboma. Ukafusa MCP amafuna kundipasa chitumbatu koma nachita kuchikana. Ine sinimadye ndrama tu zochokera kuboma. Ndima imirira Malawi sindiyimirira tu munthu ine yaye. Ndipo ndinanena kale kuti wina ane samena tazamunyoze Professor Arthur Peter Mutharika wasasamula mavu pa chisa. Ndiye mafuna ndikuuze ninu nonse amene mumakhala nkumayankhula za munya nane chifukwa chotena kuti mudaluza boma. Musalimbane ndi ife tili pano timayankhulira Malawi. Komanso timayankhulira ngakhale bomalo ifeso sitimapanga nazo zimenezo ya. Ndiye mafuna ndikuuze mwana usakhwima usachapa mpanti usalimbane ni munya nane. Ndi maaktivist amene akumazigunda pantima kukhala ngati mwina apasidwa even singano kuyambira ndithu munya nane. Ndiye mafuna ndikuyankhe iweyo kunena kuti unamvapo ine nditapempha kuchokera kuboma. Unamvapo ine nditatulusa audio kuchokera kuboma kuti mundipase ndrama. Iwe ndi munthu opusa kwa basi. Atuma zichula kuti iweyo Frenzo Njanje. Iwe ndi ndani iweyo? Iwe ndi ndani iweyo Frenzo Njanje? Mwana opusa kwambiri ukalinyere kutali. Ukauza amaya kwa kubereke kawiri. Ukauza amaya kwa kunye kawiri. Kenaka uzabwera uzalimbane ndi munya nane. Usamalimbana ndi ife sitinapemphepo ndrama kuchokera kuboma. Komanso ukafusa MCP adabwerapo kuti andipase ine chitumba nachita kukana. Ufuna ndizitchula pano maina. Iwe ndi opusa kwa basi.
mwana usakwima pa nchombo ngatiwe uzikalimbana ndi kumachula ma DJ anzako kupuswa kupepera. Ndimafuna ndikuuzeni kuti muzingochemerera UDF koma sizalowa mboma. Nanga sino anthu amene mudachokera ku chiyawo inu ndimakuuza ni nthawi zonse kunena kuti anthu ochokera ku chiyawo inu ndino anthu opuswa kwambiri. Anthu ochokera ku chiyawo inu ndino anthu opepera kwambiri. Makamaka inu amene mmazitchula kuti mmamenyera nkhondo atupere kuti azakhale pa mpando. Anthu opuswa kwambiri. Ndimafuna ndikuuzeni muzichita anzanu control kuti mwina akhoze kulowa chipani chanucho. Koma mukamalimbana ndi anthu ngati ifeyo muzingoona kukhula pamwala palibe mazi. Ana opusa inu. Ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti DPP kuti zibwerera mboma mufufuze kai chinsisi kuti kodi DPP kuti ibwerere mboma inapanga chani, idapanga bwanji. Osamangobwera pano kumangolubwa muzakhala konko. Ndimanena nthawi zonse kuti kodi atupere adayamba liti kuyimirira chipani cha UDF. Mizimu yakwawo kwa atupere yakana. Mizimu yakwawo ya abambo yake ndi ama yake yakana atupere kuti atupere sangalamulire ziko. Muchite kusankhaso president wina ku chipani cha UDF. Koma inu yakapolo inu muzakhala mukunenera UDF koma sizalowa mboma. Mwati sasa muladala ife sitimamu yankhatu munthu asana tisosomole. Ndipange choncho bwanji akapolo agulugunyinda kakakasakwi mumvera fungo enuyo. Upresident wakuchiyawo mumvera fungo. Inu ndi akapolo kwa basi. Basi kale pa bucket yako, kale pamenepo, pasi pa ntengo pakopo, tenge bluetooth yako, kale basi nkumakamba zina la munyanane, iwe ni munthu opusa kwa basi. Ndimafuna mukamuuze amene amachula zina la ine, kuti amene ndi munthu opusa kwa basi. Akapolo ananjoka, mukhalira yomweyo madya ma 2000, mukhalira yomweyo mapasidwa ma 20,000, ine sinalandirepo tu ndalama kuchokera kuboma. Komanso ine kuti ndizifune ndalama kuti zichokere kuboma achimwene zibwera. Ndimafuna ndikuuzeni chilungamo kuti ine kuti ndizisake ndalama kuchokera kuboma la DPP zindipeza ntakhala pansi. Ndipo nimachita kupanga ine kunena kuti no nthawi yoti ife tidye ndalama mwina sidakwaneya. Koma ineyo kuti ndizisake kufuna makobiri ineyo kuchokera ku chipani cha DPP. Ndipo ndine ma connection ndi akuluakulu a chipani cha DPP. Osati zongobwera pa basi kumangoti ngwe ngati akazizi. Osamangoti ngwe ngati mwana mbalame ubwera zina zake za waiting mucheni cha mpepete mwa milomo. Ana uzinyera iyo. Ana osameta kumalisa. Usaza chuleso zina langa pa radio yako yo ukatenga bluetooth yako ndikukhala pasi pa mtengo ndikumachula za ine. Uzabwere kwathu kwa ine uzaone kuti kodi munyanani amagwirisa zinthu ntchito zotani. Uwafuse amene anabwera mu studio ya ine kuzaona kodi anaona muchani. Uwafuse kuti mkodi munyanani akafasa mu studio amapanga chani. Iwo pusa kwa basi ngati ukufuna zithunzi ndikhoza kutumizira ndi mu studio mwanga. Kapolo mwana wa njoka usazabwereze so kukamba za ine. Basi ufuna ineyo ndizikuyankha iwe malo molimbana ndi boma kuti boma liganizira anthu osauka. Umafuna zolandira akulandilise ndi amako. Umafuna akudyese ndi amako amene uziagulira gayiwa amako aja usadalire boma. Muza umvera fungo kuyankhula kwaje ngati kungakhale kumeneko inu amene mukuyitanira UDF ino. Muzadana ndi anthu ochuluka kwambiri mapeto ake UDF sizabwera mboma.
akapolo asakwi agulugunyinda akakaka ana utua ino osakula moa joke au perefu daya ni yafumua muzima kwanu au perefu munali ndani inu yokupanda ena ife kukuchapani anomvesa chisoni akamayankhula kuyankhulira mphuno amvekera mwe mbuzi za wanthu boma la DPP miezi 3 simunati mwembekezere zaka 5 DPP ili pampando ikupanga zoti amalawi amfe kukoma. Chipani cha UDF ndikuuze ni chilungamu kuchipani cha UDF muyesese kunena kuti atupere asazakhale president wa chipani cha UDF musankhe wina osati chifukwa choti wina achabambo acha anali president wina akeso akabwereso akhale president in nothing ngati mwayi unagwera kwa bingwa Mutharika umene uja unangokhala mwayi kulamulira bingwa Mutharika kuzabwera Peter Mutharika nkuzalamulira umene uja ndi mwayi ochokera ku makolo ndali sochokera ku makolo umene uja koma ndifuna ndikuuze ni wanu yosazalamulira atupere sazalamulira mwayi wa bambo acho wamukana umene wamukana pali madali swena kama chita kubwera kuchokera kubere limene una yamwa ngati ndifuna ndikuuze ni chilungamo atupere sazabwera waimirira kangati muti kumati nyasa pano kumati sokosa atupere waimirira kangati bingwa Mutharika anayimirira kamozi adapanga plani ndikuzayanjana ndi abambo acha atupere ndikuzatenga ziko ntha yake yomweyo chisankho chachibwereza bingwa Mutharika adapeza mavoti ochuluka kwambiri bingwa Mutharika atamwalira kudabwera Professor Arthur Peter Mutharika adayimirira ndipo anawina atawina ena anapangira upo HRDC pamozi ndi achakwera atangochoka amene wadathamangisa mboma kwa mabwanji lero Peter Mutharika sadakale so president umene ndi mwayi ochokera ku makolo ochita kuzala mtengo abambo ndi kumakula mwanimvesesa bwino bali mwayi wina umachita kuchokera ku makolo ndiye pali mwayi wina chetemberero kutekwa atupere uja ndi otembereredwa amene uchayo sasa utenga president wa ziko la Malawi ndanenesa ineyo atupere sazatenga president wa ziko la Malawi ndiye asakhu ena inu mukamabwera apa ndikumati sokosa ndikumayankhula zambiri timango kumveserani ngakhale amunyanane kuyankhula kumene amayankhulaku ndizochokera ku makolo zimenezi ena inu mangonenera mphuno ndifuna ndikuuzeni chilungamo munachita kuonera inuyo ndinamba ntchito 2016 kuzafika siku la lero mukafusha anthu amene adamba kumvera DJ Munyanane kuti adamba liti kumumvera DJ Munyanane 2016 pamene fe tidabwera pa tebulo lathu sinalandirepo ndalama kuchokera ku boma ine ndiye wina chekapolo winake azikabwera pa kumanena kuti ayi amene ujabwera kuti mwakuti afuna ndrama ndikadafuna ndrama kale ine ntapasidwa komanso ntazifuna ulolero ndipasidwa ukhale chete iweyo uchita manyazi iwe kapolo iwe uchita manyazi iweyo ineyo ine zanga za ine zaeratu ine ndachapira omoto ase ine ndili kuboma kaletu ukunimva ine manyano ndikupanga nawo ukunimva ine manyano ndikulongosola nawo kapolo wa munthu usazabwerezenso kuyankhula mawu a Munyanane usazabwerezenso kunena za Munyanane kulukunyinda akuti ati DJ Frenzonda inu ni ma DJ inu ndi chani chimazi wenu pa computer inuyo ndi chani chimazi wenu kuti mungatheso mwina wamwe cholo kulemba kumene kulembaso simuzi waso ndi chani inuyo chimazi wenu pa computer akapolo inu mukatenga ma bluetooth basi nkumati kwana apa nkumayankhula kunena kuti yaye basi ifeyo basi mwakuti afisi inu ndipo mmati sokoneza kwa bisi mukusokonezaso ma business athu chifukwa ife tili ndi akatundu anamantwa apena palipose mupite pa YouTube, Facebook, Twitter mukatipeza ife Munyanane tili pamenepo
Maudio ano mamvera anthu angati inuyo. Maprogramu ano matulusa ano donta wa mamvera anthu angati. Kapolo wa munthu ngati iweyo. Usazandibwerezenso kutchula zina la ine. Ine ndi DJ Munyanane, Rodine kubala kwa Anazimbiri, mwana wa Pabalaka, agogo ajali Pabalaka, munthu oposa ngati iweyo. Nkhuku ya munthu. Ngati mwatopa ndi chitopa mupite muzikalilira kutali mukanyere kutali. Ngati mwatopa ndi chitopa mbwere ndikupaseni Jacksoni kuti mwina mwache musisimuke. Muli uwera mitu zondo ngati amphonda. Kazinyere kutali mwana osakhwima pa mchombo. Usazabwereso kuzatchula zina la DJ Munyanane. Ndikunena ndiwe Frenzo Njanje watonditokosola. Akapolo ine. Ndikuziwa tu ikupeza wiyankhe imeneyi. Iwe ndine tiyankhani tione kuti kodi iweyo ndi ineyo iwe. Ati avutikeni ndani. Ine sindimavutikatu. Ndakutchula mprogramu yanga ichifukwa chonena kuti ndiwe kapolo wa munthu, kapolo weniweni kapolo. Ukafunsa nzako amabwera kwa ine nkumagwada. DJ Munyanane tipange bwanji. Iwe ndili ndi mafoni oti iweyo sungapezeke nawe. Ndili ndi mafoni namba la zinduna inewe sungapezeke nawe. Olota ndipempha ndikupasi. Ndili ndi phone number ya Ganga Tatu ine. Ndili ndi phone number ya Ben Pili tu ine. Ndili ndi phone number ya Hastings Kajomba tu ine. Ndili ndi phone number ya Victor Musowa tu ine. Ndili ndi phone number ya Ndanu Sulemani tu ine. Kapolo wa munthu. Usamavutike ine kufuna lero ndalama lero. Kufuna olo kuti lero ndiendere gali moto lero ziteka. Katundu ake ndineyo. Koma timangu zipasa ulemu kuti no. Sopano ife ndiye kuti tikathamangira ndalama Malawi wayankhulire ndani. Kapolo wa munthu zazabwerezeza. Ndapita ndaputuluka mnali ndine one DJ Rodine timafuna kumayankana uzinyera na ukhala posepa pa sete. Ndikumabwera kwa ife atavuna kupalamula Munyanane. Mphongo iwe unisamale, kamphongo iwe unisamale. Maso wanali kujira.